Сохка вай хӀокхуза чохь стол дӀа а хӀоттина, хӀума кхоллуш, иштта хӀума дира вай кхузахь хиллачарна дагадохур ду иза. Тахана и ца леладан, тахана шуна дӀадала дагадеана совгӀат, диаспора хьалхабевлла куьйгалхоша шайн юккъехь барт бина, иштта хӀара совгӀат лур ду аьлла. Цу тӀехь сацам хилла, цунна луш ду, диаспоро луш ду шуна хӀара совгӀаташ. Цу диаспорина уьш дӀалуш гӀо-накъосталла дина, можа шуна юккъехь Ӏаш болу шун дай-наной хир бу шуна. Цундела диц ма делаш, шуьга беш болу ларам оха муха бу, шаьш ма-ларрара ларалаш баккхий нах. И уггаре коьрта бусалба динехь а, вай нохчийн Ӏедалехь а догӀуш а, гӀиллакх ду шуна, бусалба стеган сифат ду шуна иза. Цундела акхар тахана шайгара Дела шен дуьхьа луш ю, тӀаккха цара бохучуьнга хӀинца ла а до, тӀаккха тӀе вола аьлларг тӀе а вогӀуш, шайн совгӀат хьавецар ду аша. Иза ваха а вахана, и эр кечдеш къа а хьегнарг берг а бу, тӀаккха дукхахьолахь дакъа лаьцнарг и ву шуна, Зелах ву шуна. Уьш шуна кийча бина, шуна са гатдина, шуна хаийта боху шуна. Массарна кхуза лаьцначарна, кхуза мел веанчунна Дела реза хуьлда, хӀара гулам бина, хӀара бан дагадеана волу Ризван хьуна къаьсттина Дела реза хуьлда, хӀунда аьлча хӀара хӀума дагадаа, тӀаккха хӀокхунна хӀара организовать ян, план хӀотта иза дика хьекъал оьшуш хӀума ду, и са гатдан дезаш хӀума оьшу стаг. ТӀаккха кхин тӀаьхьалонан а, Дала мукъ лахь, Ризван, ахь хӀара болх дӀакхехьча дика дара, кхин вай кхузахь харжамаш а, хиламаш а лелар дац вай. Кхин ван вац. Кхин вац ду. Дац. ЧӀогӀа дӀаболу болх. ХӀара кога а хӀоьттина, хӀара дӀа а нисдина, тӀаккха дӀалур ду ахь. ХӀунда аьлча хӀара тахана вай тӀаьхьарчу шерашкахь, ладогӀа массаьрга. Хьо тӀаьхьарчу шерашкахь, хӀокху вай Норвегехь дуккха хийцамаш хилла, хӀокхо бераш вовшахкхета, спорт агӀо, дешар агӀо, массочу ара вай нохчий хьалатадар деш къахьоьгуш, массеран дог ло, са а гатдо дац. ТӀаккха спорт агӀо къахьоьгуш иза хьо ву боккъала а, хӀинца хӀара бераш цхьаьна а тоьхна. Юха хьан йолу ойланаш а вайшинна къамел дан ма дой, и Европе арабаха, мире арабаха, олимпиада бахийта а хьан са гатдеш гуш ду вайна, да? ТӀаккха хьуна Дела реза хуьлда, оцу тӀехь Мухьаммад ву спортивный клуб йина, оцу тӀехь борьба, я кхин а развивать ца веш. ТӀаккха вай Ахьяд ву судья, оцу юкъе волу. ТӀаккха дуккха спорт агӀо чӀогӀа лелош ю вай нохчий къаьсттина, спорт даима а хилла ю. Но вай ма-аллара, оцу берашна и спортивный агӀо муха ю шуна аьлча, Ӏилма дуй, Ӏилма ца хилча, оцу вашас ма-аллара, нахана юкъе вайша дакъа мел ца хуьлу, жима дешна кхетам ца хилча, дац? Ницкъ хиларх тоьаш бац, и ницкъ нийса дӀахьажо безаш бу дуй, и до арахь нехан коча их мегаш дац. Ницкъ латахар иза герз ду, ма-дарра дийцича дуй. Шугахь тахана герз ду, ша кепара герз ду кхидӀа. Иза лардан дезаш ду и герз дуй, иза хаза хьекъалца, кхетамца. До лата лууш верг соревновани а волуш, цигахь шен лата а леш, первый меттиг а йолуш, къахьоьгур ду. Ӏилма Ӏамо деза, бусалба дин Ӏамо деза, дуьнен Ӏилма Ӏамо деза, къахьега деза. Аша мел деш долу дика хӀума вай нохчийн къоман доьшуш. Аша мел деш долу вон хӀума вай массарна вон цӀе хуьлуш ю шуна. Цундела шаьш арахь цхьа вон хӀума дале хьалха, со нохчи ву бохуш къамел дале хьалха тахана, ас дина долу хӀума сан нахана дакъа кхочур ду цунах. Ас дика хӀума дохь, сан къоман вон хӀума дика хӀума хир ду цунах, ас вон хӀума дохь, сан къоман вон хӀума хир ду. Ойла а еш, нахана сагатдеш, иштта лела дезаш ду вай, дац? Иштта Ӏамийна шуна тхо баккхийчара. Цундела оха шуна иштта дӀахьоьху, ткъа аша кегийчарна иштта дӀахьеха деза кхидӀа а дуй. Цундела шуна Дела реза хуьлда, кхидӀа къахьега, Дала аьтто бойла шун. ХӀинца массара цхьацца совгӀат хьаэца, хьа а дуьйна. Первый ряд дӀаволавелла берг тӀе ца идийта дуй. Первый ряд цхьацца хьа а волу. И шайн дер долу кехаташ дуй шуна, шу спортсменаш хила баркалла олуш долу. И кехаташна ларам бела. Вай хӀун ю ца хууш долу керстанан йолу кехаташ, вай рамки чу а дуьйна дӀадуьйна вай, хӀара исторический кехаташ ю дуьйна. О, Европе цхьана диаспора дина хӀума дац шуна, шу лелош дерг. ЛадогӀа, массаьрга ладогӀа. ЛадогӀа. Хьаьжа дӀагӀо. ЛадогӀа, хьаьжа шун тоцам, шу дер долу кехаташ, шу дер долу кубкаш ю. Аш яьхна медаль шу еза ю шуна. Шу къомо ер ю шуна. Хетий шу? Цундела лардийла ши кехат. Шуна цхьа муха-муха ду аьлла, иштта ма хеташ, иштта ду шун деза. Аш кехат шун медаль стаг деза ду шун кехат. ХӀана аьлча шу къам дац, шу къам ву. Подарок стаки ваш. Мегаш дуй? Подарки. Лехпа маьӀне делаш, хьакъ хӀума. Пока занят. ЛадогӀал, Хьусен, нисдал. Яра, оцу бераш леш йолу терго бахьана дац, цхьа совгӀат лур дара вайн Миланин нохчо йолчуьра дуй. Ша оцу кӀантаца цхьаъ йолушехь оцу Самирех дац, но де, массанхьа соревнованеш буьгуш, со дӀавогӀур ву, хьан ма гӀерта, хьан ма гӀерта. Юха Ӏайшатина а дац, Дела реза хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Юха отдельно подписчик. Вайн ма хой дац, 1, 2 марта дац чемпионат, и шун дац. Ахьмад, массарна кхаьчча. Греко-римский борьба йолчаьрга боху шуна. ЛадогӀал? Борциш. 1, 2 марта дац чемпионат Норвегии, Сарпсборгехь ю шуна. Минимум дац, пхи меттиг юй, яккха езаш шуна дац. ВорхӀ меттиг яккха езаш ю шуна. По-любому дуй. Кхин клубера боцуш берш, кхин клубера борциш бац, кху юкъе дац. Цхьа виъ-пхиъ кӀант ас хьа а хаьржина, масийтта тренировка дӀахьогӀу ю вай дац. О, клубе, гамле ву клубе дуй. Цхьацца хӀуманаш дац, Заур вогӀу, цига дац, Кевег вогӀу, хьеха а хьеха, дуй. Цундела къахьега, шу ирхьене ца гӀерта, шу пурхе хиг яц шуна, дуй. Шаьш лечу хенахь гӀарчӀ али дац. Цхьа стресс ца хилийта, цхьа хӀума ца хилийта дац. Беной Байсангуро аьлла боху шен кӀанте дуй. Хьан юьхь тӀера бос хийцабелла суна гӀохь дац, короче, вай шиъ. Амма чу воьдучу хенахь дуй, ша хьан, короче, дуй, ша хьалхо вуьйг ву хьо аьлла дац. Иштта шайн бос ца хийца, шайн чу гӀиртина дац, вот, летар бу шу дуй. Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дела реза хуьлда. Может, хьан бахьана бахка хила хир дац, ца хиъна хир, шу хиъна хьа, хьабеш тренировка бу тахана дац. И шиъ царна ю. ТӀаккха цхьа а вацар, по-моему, вот. А? Цхьа хуьлий? ТӀаккха Мусаев Анзоран да хьан дакхачо дора? Мусаев, А, Ризван, Сатуев Мухьаммад. Мусаев Анзоран да. Грамота цуьнан дӀалур ю, да, цхьа гур ду. Деникагара грамота хьаэца. И тхан вежаршах буй, кегий бераш, тхан вежаршах буй. Дауд, вот. Ай, Дауд, а мича? Айса, Айса. А Дауд, да, душун. ТӀаккха цу тӀеяьлча юкъахь шу хьан тахана хьан ца бохуш бишан ваша хьенан ву шу? Массарна кхаьччий? О, Адам! Адам! Хьиса. Хьиса. Сатуев Мухьаммад ва. Сатуев Мухьаммадин йо. Вай хьавеана вац, жима вац, бера дац, ну делахь цхьа сом эппаз ца доьхуш, шена харжа а еш, шен балхе букъа са а ца доӀуш, тренер болх дӀакхоьхьуш, Заурбек ву вай шецмо. Оцунна дакъа дахьийтур ду вай. Йоккха хӀума меца делахь вай вовшан ларам бар, уважение, ахир маттахь респект дер ду вай. И итт сагана хаза ХӀара хьакхачо. Шецмо. Сатуев Мухьаммад. И хьакхачо цунна. Ас кхачо, Лулахо ву. Сатуев Мухьаммад. Ацер вешик. Девешик. Сулейман кенчи вера. Сулейман кенчи вера. Ислам Кагиров. Да, Кагиров. А дика ца гойту цига. Салман, Ислам. Салман, Массера Ӏалли кӀант а, Ритта а, Дауд а, жимма ца аьлла. Ӏалли жимма ву кӀант, уьцун цо Исаакъ дӀавела. Вай спортивный ассоциация Мухьаммадна, Массана, Абдулла, Нашуа, Абу, Ахьмад, Ахья. ЦӀераш ца хазна шу массарна даьхкинчарна, Анзор, Расул, Дела реза хуьлда массарна. Даггара балетан, Аддалла Хьусайнин реза хуьлда. Мухьаммад, хьайн клубе беллачу дӀало массара. Вала, вала, хьайн гави, хьайец. Хьайец, хьайн диплом, вали. Дала аьтту бойла. Таханлера гулам дӀабелира, кхуза мел веанчунна, хӀокху тӀехь дакъа мел лаьцначарна массарна а Дела реза хуьлда аьлла луур ду вайна. ТӀаккха Дала мукъ лахь тӀедогӀучу шарахь кхин а хаза, кхин а боккха гулам хир бу. Иштта дӀадерзош дистхилийна тхуна. Дош Мухьаммад. Дела хаза гулам бара тахана тилла, алхьамдулиллах, дуккха нах баьхкинера, дуккха бераш баьхкинера, бахказа дуккха биса а бисина, Дала мукъ лахь, юха шарахь богӀур бу. Вай хьоьгуш къа а ду, Дала мукъ лахь, кхин а дика хилийта, хӀара санна йолу мероприятеш вай вовшах гетталар ду. Массо а хӀума вай лелош дерг Дала, АллахӀа тӀаьхье беркате йойла, Дала гӀо дойла. массо а документехь, Дала барт цхьаъ бойла бусалба нехан. Тахана 45 грамота дӀаеккха, совгӀаташ дӀадеккха берашна. Цхьацца маьрза хӀума дӀаеккха, иштта хаза гулам бара тахана хилларг. Аллах бисмилла. Бисмилла. Дела реза хуьлда кху хӀуманна самаваьллачунна, я болх бинчунна, дика къа а хьегна а кхара бакъ дийцаш. И бийш вешин туху гӀерташ, хӀуманна тӀехьа, Дала мукъалахь кхидӀа а, те хӀума да. Дала хьуьнар лойла вай, Дала аьтту бойла вай. Дела реза хуьлда. Ассаламу алейкум. Тахана вай цхьа дика ябар ду вай. Иштта даханчу шарахь дуьххьара а еш, хӀинца шолгӀа а ду, хӀара гулам бераш ховш тухуш. Иштта бераша Ӏай цӀа хоьцу, школе цӀа хоьцучу хенахь, иштта цӀа хецначул тӀаьхьа дуьххьара догӀуш долу и суббота де билгал а даьккхина, оцу дийнахь хӀара гулам бан, иштта ният долуш. Оцу ният тӀе хьадогӀуш ду тхо, тӀаккха тахана сохкалечуьнга хьаьжча бинарг болх, шалха алсам буй техьа аьлла баьхкина кегий нах, оццул чӀогӀа цхьа хаза юьхькӀам беш баккхийчеран хьабаьхкина бара, оцу спортехь долу бераша а. ТӀаккха и цхьаболчаьрца шайн дай а бара баьхкина, кхиберш дай боцуш баьхкина бара. ТӀаккха массарна а АллахӀ реза хуьйла аьлла луур дара суна оцу берийн дайшна, наношна, и бераша юха а ца болуьйтуш, оцу спортана тӀетеӀабеш, царна цу тӀехь гӀо-накъосталла деш. Тахана кхузара гулам бу аьлча, кхуза уьш бахкийтина, АллахӀ реза хуьйла царна массарна а, цу берашна АллахӀ реза хуьйла. ХӀара тахана, хӀара гулам вовшахтохарна, хӀокхуза къахьегнарг, оцу берашна цхьацца совгӀат хӀума кечйинчарна АллахӀ реза хуьйла, цӀераш яха волавелча, дуккха цӀераш яха езар ю. ТӀаккха чӀогӀа дика кхиам бу хӀара, тахана Мухьаммад-Эла дукха берашна, иштта лараме кехат эр ду-кх вай, вайнехан маттала даьккхича, и похвальный лист аьлла, иштта и грамота тайпа и кехаташ делла дӀай-схьай, тӀаккха окху шарахь призовой меттигаш яхана, первый, второй, третий меттигаш яханчарна цхьацца кубокаш хӀуманаш елла, иштта юург чохь йолуш долу сагӀа дакъош делла берашна. Тахана бераша чӀогӀа реза долуш дисина. Тешна ду тхо, Дала мукъалахь, окху таханлерчу гуламах кхин а шалхо, пайдехь хир ду аьлла вай берашна, мотиваци эр ду-кх вай цунах. Мотивирующий гулам бара хӀара берашна. Сема хила деза-кх вай бераша дешарна, окху спортехь хилийтарна, оцу хӀуманна сема ян еза дай-наноша. Дела реза хуьлда массарна. Алхьамдулиллахи раббил аламин. Далла бу хастам. ХӀокху тахана хилла йолу гулам хӀун гойту, диаспора царна цхьаьна болх беш, цхьаьна юкъаметтиг лела а еш, беркате болх беш, хьайогӀуш спортивная организация ю. Яра доккха масал ду шуна, яра чӀогӀа дика масал ду шуна. Кхечу йолу организацешкана масал ду яра. Школьнах хила я, ва кхин религиознах хила я, совет старейшин хила, болх муха бан беза совместно хьагойтуш, чӀогӀа дика масал дара кхара. Дукха нах хьа а баьхкина, бераш хьадогӀуш ду, церан интерес ю, самукъа а дала. Алхьамдулиллах, Далла бу хастам, яла, яла суна. Цхьаьна болх беш ду вай, бертахь ду вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Амин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Валлахи, суна иштта дика болх бинале хиъна дац. ХӀокху кегийчу нахана хазна санна реза ву со. И вай бераш чӀогӀа дика. Иштта тахана хьагича дог ловзаделира хазахеташ. Оцу чӀогӀа дика, спорт йоцуш, бусулба дин ду царна Ӏамош. Важа дешар ду, Ӏилма ду деза аьлла. Хьехам бира-кх хазна санна дика. Важа дешар дезаш деза шуна, дуьненан дешар дезаш деза, бусулба динна я спорта иштта хаза дӀааьлла, кхеташ бара и кегий нах чӀогӀа. Дела реза хуьлда вай массарна а, Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, амин. Дуьйна, хӀинца дӀадер дош, хьай дош ала дац. Дала мукъалахь, хӀара санна гуламаш кхин а бан дагахь ду. ХӀора шарахь спортивный агӀо иштта ю. кхочу шарахь декабрь баттахь вовшах а кхеташ, вай бераша бина болу кхиамаш бойза а бойзуьйтуш, бераш вовшах а тухуш, царна юкъахь гергарло тасадолуьйтуш, иштта къахьега ойла йолуш ду тхо, Дала мукъ лахь. ТӀаккха хӀокху шарахь кхуза ван я ца хууш висина, я информаци ца кхаьчна, мало йина, кӀадо йина, иштта висинчуьнга юха шарахь иштта вай гуламе ван дехар ду, хӀунда аьлча доьзал дуьхьа вай къоман ду. ТӀаккха тахана кхуза 200, 300 километр генара дуьйна баьккхина хьеший а бара. Тахана Ризанца ма-аллара, дӀадаханчу шарахь чул а шозза дукхох бераш даьхкинера. ЧӀогӀа массеран самукъа а даьлла, тӀаьхьало кхунах беркате хӀара гулам бу аьлла, цхьана шеко яц тхан цхьаннен. Бергине дуьйна цхьана баьхкинера, Бергине 500 километр ю кхуза, дуй. Иштта хӀума ду, нехан дог лозий гуш ду. ТӀаккха тхайн ницкъ болчу кепара, тхо дӀадолчу тӀехь кхин йиш а хир бу кхузахь, дуй. Иштта хӀара вай юкъера болх вай ца бича, вай ца долуш ду. ТӀаккха хӀара иштта вай Дала ма, вай ницкъ болчу кепара къахьоьгур ду-кх вай, Дала ма. Массарна а Дела реза хуьлда, тӀаьхьа беркате. Амин. Амин.